Kalanlı bir bölme işleminde bölünen sayı aşağıdakilerden hangisi olamaz? Bölüneni nasıl buluyorduk? Bölünen burası. 21 ile 10'u çarpıp yani bölenle bölümü çarpıp kalanla da topluyorduk. Önce 21 ile 10'u çarpalım. 0 ile çarparsak 0, 0. 1 ile çarparsak 21. Topladığımızda 210. Bu 210 sayısını kare ile toplayıp bölüneni bulacağız. Karenin sınırları olur. Nasıl? 21 ve 21'den daha büyük olamaz. Demek ki kare kalanlı bir bölme işlemi dediği için burada soruda birden büyük eşittir kare, küçük eşittir 20. Sınırları bu şekilde karenin. Şıklara baktığımızda 211. Demek ki kare buradan 1 çıkıyor. Burada olabilir. 218'e baktığımızda bölünen sayısı 218 olursa buradan da kare 8'miş demek ki. Bu da olabilir. 225'e baktığımızda buradan kare eşittir 15 çıkıyor. 15 de 1 ile 20 arasında. Ama 232'ye baktığımızda kare eşittir 22 olmalıymış. 22 de bu aralıkta değil. Demek ki D şıkkı olamaz.